Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri tadabbur kita surah Al-Baqarah. Pagi ini review kita di dalam 67 masuk 68 dan 69 insya-Allah. Sebelum tu, tema yang diangkat di sini tentang suatu perintah syariat tentang elemen yang ada di dalam agama itu tentang pemakanan. Yang kedua dihubung kait dengan permusuhan kita dengan syaitan atau iblis. Dan yang ketiga, iblis karakter dan kerja aktivitinya. Ini 6, 7, 6, 8 dan masuk kepada 6, 9. Di awal pertemuan kita dulu, kita di 68. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Yohannas, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduhum mubin. Innama ya'murukum bisu'i wal fasya' wa antakulu 'alallah ma la ta'lamun. Wahai sekalian manusia, makanlah yang halal lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat lagi keji dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ini 3 poin yang kita nak angkat tadi. Di pertemuan terakhir itu saya membahas tentang pertama, sikap kaum Yahudi yang sewenang-wenangnya dalam melanggar aturan syariat. Ya, ini ada masuk dengan asbabun nuzulnya, di mana mereka menetapkan halal dan haram sesuka hati. Cuma hari itu saya katakan kita juga ada juga perangai ya. Mun bahasa lebih mudah itu confuse halal haram. Kalau ingat waktu ya saya madah, mun kaki 5 haram. Mun di bukit, di gunung nun si haram. Judi kita. Ini gaya ya. Bahasa mudah saya, tempias Yahudi. Kalaupun kita madah, kita sik ikut Yahudi, tempias. Main ulu kaki 5, haram. Nun nak balesin nun, si haram. Ini ada tempias. Wangi, minta maaf lah. Apapun dalam halal haram, pertama yang harus diperhatikan zat, itu dalam pembahasan fikih, objek barang. Itu dah jelas dalam agama kita, dalam hadis arba'in. Kalau yang sering mengikuti itu perasan hadis yang berbicara tentang halal haram, inna halal bainun wa inna haram bainun. Yang haram itu jelas, yang halal itu jelas. Wa bainahuma umuru mustabihat. Di antara kedua itu ada yang subhat.
Yang pertama tadi tentang zat yang haram itu sendiri. Itu dah jelas menyangkut soal makan itu. Ya. Itu kita disuruh jangan terlalu mempersoalkan kalau yang memang ia dah ditetapkan oleh Allah. Sehingga keluar lagu haram-haraman makin haram makin nyaman. Ya. Pantun dua kerat. Dah lepas dah malam minggu, hari minggu gitu. Jadi itu tentang zat objek barang menyangkut soal darah. Apa hikmahnya? Setiap larangan Allah itu pasti ada kebaikan untuk manusia ya. Jadi kadang dalam agama kita gembak kepada logika, logik akal kita. Tidak, dalam agama mungkin menurut kita baik, bagus di sisi Allah itu tidak baik. Sebab yang tahu tentang diri kita tu Allah. Kita ni tahu kita pun gila. Okay? Sebab itu larangan, cegahan itu kita ikut saja, taat saja. Itu poin terpenting. Nah, ini menyangkut sikap Yahudi juga. Allah hanya minta itu, taat. Bukan soal kebijaksanaan kita. Sama menyangkut soal hari Sabtu itu. Okay? Yang musab. Dan ketika menyangkut soal permakanan, ia juga salah satu daripada unsur syariat. Juga yang lain-lain. Pakaian. Kalau macam ya, ada nanti selain membahas tentang zat dalam haram itu, nanti ada sifat. Sifatnya haram. Bahasa kita, perolehan, sumber, cara. Yang sekarang terkenal dengan apa? Hidden. Tersembunyi. Term dengan syarat itu dihalus tulisan. Free-nya, hadiahnya besar. Enggak dulu syaratnya. Kita nak fight mbak pergi court mahkamah, orang mungkar undang-undang. Tiba syaratnya ni kaya. Yang cerita orang cetak baju krokodil. Rupanya menang mahkamah. Saya si ingat. Nya lambang boyaknya nyingo kiri ke nyingo kanan. Ya aja. Kita ni ada perasan sampai boyak cap baju nyingo kiri ke nyingo kanan. Inilah kita nak mengerti sampai ke sia. Tapi ialah Adidas, Adibas, Dunhill, anda Sony itu. Itu teknik dalam perdagangan. Ada yang namanya di situ itu hidden itu. Tersembunyi. Dalam agama kita cukup terkenal yang memegang kaedah Imam Syafi'i itu gharar. Banyak sekarang ni. Sebab itu kenapa akad itu dibawa untuk seseorang itu meridai muamalah itu. Meridai. Saya jual, saya beli. Ya. Itu kalau kita dengar orang madah, saya jual, jawab, aku beli. Itu orang yang cuba nak mengamalkan syariat mengikut kaedah yang dibawa oleh Imam Syafi'i itu sendiri. Nah, ini menyangkut soal sumber itu. Sumber sifat daripada yang kita dapat. Jadi bukan menyangkut soal zat saja. Pemakanan salah satu. Yang lain-lain juga. Muamalah yang lain. Itu saya kata dulu. Dari RM60 bayaran per bulan sampai RM120. Tukar kuali putih dengan kuali hitam. Ya je. Saya pun si tahu macam ni. Tapi uang madah, yalah bahasa adanya upgrade, no comment lah. Okay. Dan memang utak bisnes, saya kata, kalau dicampur dengan subahat ini, masalah. Itu, dalam kaedah subahat itu sendiri, dalam hadis tadi, saya lupa matan itu. Kita menghindar diri daripada subahat. Itu ciri orang bertakwa. Dan kalau itu masuk subahat, cuba kita hindar diri.
Lepas itu kita si jelas. Contoh, Ustaz, saya nemu barang yang di luar RM1, RM2. Ambil aja angkat tabung, senang cerita. Okay. Sebab kalau ke kita, dia nanti akan jadi subhat, si jelas dari sumber mana. Ini dalam kaedah agama. Jadi, yang paling unik juga dibahas ini itu, kaedah mengaturkan permakanan itu sendiri. Halalan taibah. Sering saya ungkap itu di mana-mana itu. Halal, baik, tidak berlebih-lebihan, tidak mubazir. Itu kaedah Quran. Agama. Kita satu dengan dua aja belum tentu lepas. Melepas satu, dua si lepas. Halal, baik. Kita ni si halal, nyaman. Kita kan. Ya, memang kita susah nak lepas. Terusnya, ada larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini, wala tatabi'u khutuwatis syaitan. Janganlah ikut langkah-langkah syaitan. Bermakna kalau nanti syariat ada ketentuannya, syaitan pun ada jalannya. Pakai di sini khutuwat. Khutuwat itu bahasa kita step-step nak ngembak kita ke sia. Si hal sikit. Siapalah. Oh, dah. Hati-hati tu. Nang bahasanya bahasa syak, itu syaitan. Was-was, syak, itu bahasa syaitan. Itu kalau kita mau tahu dalam diri kita pun, kita ada suara, dua suara dalam diri. Suatu suara baik, suatu suara lawannya. Ketika kita nak mula yang suatu yang si baik, suara baik akan bersuara, jangan ya, si bagus ya. Haram ya. Baik itu ketika saya mengajar training kejiwaan, mau kita nak tahu diri kita sendiri tangga hadis ya. Kita langkah seterusnya kalau dah tahu suara itu, suara mana mampu sih kita memilih suara itu. Suara baik, suara buruk. Encang je, jangan. Ambil aja, jangan. Tam aja, jangan. Pertama, tahu suara itu. Yang kedua, kita meletakkan mana suara baik, suara buruk. Dan nanti termasuk dalam bisikan syaitan. Nanti syaitan kerjanya was-was. Bisikan. Tuh, lawan, berebut dia. Baru yang ketiga, memilih. Memilih yang benar, memilih yang baik. Lawannya. Itu perlawanan hak dengan batil. Bukan aja di luar, di dalam jiwa kita ini yang sebab itu puasa 30 hari 360 jam itu self control, kawalan diri kita. Bila orang puasa itu dia sedang melatih diri dengan kawalan diri. Okey, kau main sahur tadi wing belum habis, wing goreng. Dah lagi manok perap. Namun saya lah. Udah manok perap ya. Rasa rempah masuk ke dalam ya. Ingat sampai ke pagi sok. Walaupun puasa tadi berbuka ya. Masih ingat adan lagi belum peti ais itu. Si ada orang tahu. Waktu apa kita dikenal? Jangan. Allah Maha melihat. Dididik kita merasa kewujudullah, keberadaan Allah. Dididik diri kita merasa marifatullah, kenal dengan Allah. Dididik diri kita itu muraqabah, mendekat kepada Allah. Itu prosesnya sebulan puasa. Itu kenapa kita dianjurkan dalam mingguan, dalam bulanan, sebulan 3 kali, seminggu 2 kali. Senin, Kamis, kemudian puasa putih 13, 14, 15. Itu mendidik diri itu. Supaya sering merasa mawas diri. Allah tahu, Allah melihat Allah. Ini jiwamu muraqabah, jiwa yang merasa dekat dengan Allah. Sehingga tindak tanduk, tidak bergerak, tidak melangkah, tidak berbuat, tidak berpikir, tidak bertindak, melainkan itu Allah suka kasih. Dan jiwa itu tadi memang Allah jelaskan dalam Quran. 2 pertarungan itu, fa'alhamaha ujuraha
wa taqwaha. Allah ilhamkan pada diri manusia itu sifat fujur dan sifat taqwa. Ahli tasawuf membahas ayat ini dengan kaedah bahawa ketika mana seseorang itu dekat dengan Allah dalam ketaatan, ketundukan, kepatuhan, malaikat akan bersama dengannya. Dan ketika di sebaliknya nanti masuk fasyak mungkar yang dia lakukan, maka jangan heran dia akan tergelincir terus menerus. Sebab dia ikut hati, ikut rasa, nak ni ku mau, nak ni ku rindu, nak ni ku suka, nak ni nyaman. Itu nanti dua, hawa nafsu dan syaitan. Hawa nafsu, dia mau sesuatu yang santai, rileks, mudah, nyaman. Itu hawa nafsu. Syaitan yang akan menghiaskan dengan hawa nafsu. Yeah. Sebab itu, ayat seterusnya itu memerintah memberitahu kepada kita, innama ya'murukum bisu'i wal fahsya'i. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji. Bukan sikit aja yang Allah engkah ya. Dua dingkah. Dalam arti kata memang jalannya itu pelbagai. Sikit-sikitnya ngembak kita itu. Siada hal. Kita nangga kita yang melatih, saya nangga student bangun pagi itu. Dah ada jam. Dah ada handphone. Tering, tutup. Baru nak ngatur selimut. Ngatur selimut pun berlawan. Kumbuk lagi ke buka. Ya satu bab Bangun terus jalan ke bangun duduk dulu. Setan pada duduk je dulu. Tu hari Ahad masih ada hal. Ahad. Masih ada hal. Melawan dengan Ahad. Kalau Sayyidina Bilal berlawan dengan Ahad itu Tuhan. Kita berlawan dengan hari. Ya. Tu hari Ahad ada hal. Ada sini-sini. Tapi bagi yang badan sasa itu, dapat bangun untuk jogging. Saya sih nak orang jogging lah. Dapatnya bangun untuk jogging. Tapi untuk subuh ya, berat. Kena. Memang jalan kebaikan itu, hutuat langkah-langkah setan itu memang nak menggeserkan kita. Menggoda, merayu, mengaburkan, mewarnai. Memang kerja setan hutuat. Jadi, kalau kita mampu berhadapan, memang berat. Sebab itu ada di dalam kita memilih antara benar dengan salah, taat dengan maksiat, di situ kita ada namanya mujahadah binafsi. Perjuangan diri. Wah berat. Melepaskan selimut, angkat untuk wuduk. Berat lah. Dia kata, kerja yang bukan susah pun, tapi mun mau tangga, bandingkan dengan orang kurus, dengan orang badan sasa, sik semualah. Dan angka ada bodybuilder, mampu sih angkat selimut esok pagi. Itu kekuatan itu bukan saja sebagai kekuatan jasmani, kekuatan jiwa. Ya? Sekecil badan nyamuknya mampu ngangkatnya pun dengan sayapnya. Sebesar badan kita itu, sekuat kita belum tentu mampu mengangkat badan untuk dalam ketaatan. Itu perjuangan. Itu dalam Quran itu mengatakan, wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami, akan kami bagi petunjuk untuk mereka. Kita lihat di dalam tafsir. Ayat ini dialamatkan kepada seluruh manusia sebab pakai ya Yohanes. Baik baik mukmin atau mun kafir, Allah telah memberi kurnia kepada mereka dengan memerintah mereka untuk makan dan dari seluruh yang ada di bumi seperti bijian, hasil tanaman, buah-buahan dan hewan dalam keadaan halal. Satu. Yaitu yang telah dihalalkan buat kalian untuk dikonsumsi, dimakan, yang bukan dari rampasan. Itu tadi sumber, cara. Itu dalam fikih. Okay?
Bukan pula diperoleh dari hasil transaksi. Ada bahasa kita, bahasa Malaysia. Transaksi. Muamalah, kalau bahasa lebih mudah. Muamalah, bisnis yang diharamkan atau dalam bentuk yang diharamkan atau dalam hal yang membawa kepada yang diharamkan. Kemudian kalimat thayyiban, lagi baik, maksudnya bukan yang kotor. Seperti bangkai, darah, najis, babi dan seluruh hal-hal yang di situ disebut jorok. Jahit lah. Itu ada kaedah hukum nanti. Barang yang pun bagus, tapi nyempunnya lahir daripada yang si bagus. Atau sifat si bagus. Mungkin kita minta maaf lah, mungkin kita genong babi peliharaan. Warna kan cute. Purple nak. Purple lagi. Kalas. Nak ni kemaiknya. Nanti tangga perangainya. Perangai judu. 1. Makan apa aja. 2. Kita ada minum lepas tu. Nya mudah mesti ada anak lain. Nak dibuangnya pun dimakannya. Kemaik benda tu. Tapi mu kita nangga badannya cute. Pai orang kadang inang enak. Warna pun warna kalas. Si tahu nak di hutan nun. Nak di hutan nun terkejut. Saya ada juga tidak bolahnya pekasam. Ni nak kembang liu saya berjalan itu. Lepas saya nego. BDA tu. Waktu dia ambil dulu. Kah dalam kontena kecil. Tangga ke. Namanya wai. Ada yang tahu nya laut penyaknya, makainya. Oh, namanya babi hutannya. Jani. Ya. Tapi juga macam ni nak boleh dipolah pekasam tu. Dia kata nak unik gitu. Tapi benar juga munda si ada peti ais di rumah dah. Waktu ya saya nego, kata. Beritahu dengan kawan-kawan BDA, tolong jangan campurkan. Sampai sekarang saya fight benda ini. Terakhir itu 100. Boleh sih pisahkan di pasar ya. Jangan berdekatan dengan yang open air. Kalau batu 7, batu naik dah berbuih mulut saya dah. Batu 7, batu 10, batu 12 dah berbuih. Saya cabar perbandaran Pedawat. Mun ada orang kita saya cabar alokasikan. Tu live tu hidup tu madah tu. Alokasikan. Jangan jual mengari. Bukan saya si mau dan jual babi. Sebab kita tu di dunia tu terkenal paling banyak babi di dunia tu kita. Pulau kita pun nama pulau babi. Ni ada di dunia tu nama pulau sampai pulau babi. Nasi kemaik nak apa nama ya? Okay. Dan ada satu patung dekat Esplanade di tengah kita. Kita di Sarawak tu. Ada juga ngot je. Dulu sih ada, dulu Ansar aja. Kalau pergi ke Esplanade, perasan sih depan Hotel Tanah Mas. Saya sensitif. Saya nangga barang itu sensitif. Ada sikit petik itu tangga, osit sedap. Okay. Itu sebab kenapa saya harus sensitif. Memang saya diajar menganalisa sosial. Tangga yang si kena. Nya berlanggar si dengan agama. Dan lihat dalam dakwah. Atau ada skop dakwah. Ni gaya tu. Kalau yang 100, kalau yang batu 10, batu 7 dah berbuih mulut saya. Ya. Jadi, saya kata si melarang jual babi, alokasikan. Bintulu dah okey. Saya sih tahu yang lain. Kalau 100 saya masih perasan sih. Ini tengah-tengah nak. 100. Dan pasal 100 mau kita tawab beli barang. Tawab nak. Jadi kita sedang tawab bab 1 di depan. Tengah-tengah ya. Tawab hudum, tawab bidak. Tengah-tengah ya babi. Panas sikit pagi tu. Jadi tolong kita atur. Bukan resis, saya bukan Cina. Tapi saya nunggu siapa nak nego. Saya terus terang ada kata, siapa nak nego? Saya kata saya orang yang nego. Okay. Belum lagi kalau manggang. Oh,
Melimpas apa hal bau tu sedap gila. Padu member ya dipanggang. Dia. Wadah. Ya, kita sih nak ya, tapi kita diajar tertib, kita diajar manage yang bagus. Kena kita mampu tu pasal ikan, tu pasal sayur, mampu. Kenapa anak ya si dapat? Mana kita pisah dengan lain. Lain cerita jamban. Kalau jamban boleh lah. Kita ada jamban laki, jamban puan, pisah. Ada sekarang ni jamban OKU. Ada lagi jamban si jelas, laki puan. Nyuruh orang puan teriak nak. Belenggang berjalan masuk dalam jamban puan. Sekali bergemih berdiri. Si jelas. Macam ni nak bolah jamban tu. Ada terjadi orang katanya, kena. Hai berdiri yang bergemih. Lenggang bukan main. Tadi ngalah orang puannya belenggang. Lain cerita kita pagi tu. Jadi jamban kita boleh berapa ikit? Laki, perempuan, OKU, anak sigit lah. Macam ni nak bolahnya berdiri ke duduk? Melintang ke? Mun saya kata, mun yang laki perempuan susah gila banyak jamban, pola semua macam OKU, selesai. Mana? Selesai nak OKU. Tapi OKU syaratnya apa? Kemudahan, solid, size, besar. Nak? Ya, je. Apa beza jamban OKU dengan jamban kita? Biasa. Kemudahan senang. Naknya nak ambilnya, nak angkatnya, nak bergerak. Udah. Ada sebagian jamban kita nak bersilat sebab space-nya kecil. Ini untuk kita akan bolah akan datang lah. Supaya lebih selesa. Saya pun minta kita juga ilahnya. Biasa saya di pendalaman itu minta kalau jamban jauh. Sebab biasa kita extend. Tapi saya sering berlawan dengan orang pandangan. Saya tahu 10, 15, 20 tahun akan datang memang di-extend. Mana-mana suruh pendalaman. Jadi saya kata engkau jamban tu jauh. Okay. Jadi bila kita extend gelak, kita si bingung alih jamban lagi. Itu kalau kita tu mungkin kita extend zoom ke sini. Kita nak alih jamban nak. Bak dulu tu memang bukan masjid dulu kan suruh. Tapi kita kena ada planning akan datang. Okay. Pertambahan terus. Itu dah nyeludak. Kalau KL itu dah istilahnya sejam itu bukan jauh perjalanan. Sejam si jauh. Dulu kan kita madak, nun mau tuang nun. Oh, bunyi nyebut nun mau tuang nun. Itu ya di semahannya bah. Oh, ya aja si makin nun lagi. Okay, mau makin jalan lama ya dulu. Nak pakai batu 9 dulu nak. Nah batu 9 sini nimpas dekat hospital orang gila tu noh. Oh batu 7 noh. Maka dah dirubah jadi sentosa. Orang di sini sentiasa happy. Memanglah orang gila memang happy aja ni dah susah hati. Jadi disebut sentosa. Ngepak ke lain Kita sambung. Bukan yang kotor seperti bangkai, darah, daging, babi dan seluruh hal-hal yang kotor. Jadi kenapa hukum-hukum nanti hukum amal kalau kita nanggah, okey aja bah. Tapi haram. Adalah bahasa agama hukum itu disebut ilat, sebab musababnya. Itu kenapa ulat itu jadi kategori dibahas panjang kita di Sarawak. Di Semenanjung sih dibahas gila, kita dibahas panjang. Pejabat Mufti Negeri Sarawak kena bahas benda ini. Gini raya ulat tu. Rupanya kategori yang dicari adalah menjijikkan. Itu pun kawan bahas lagi. Orang lain mesti termasuk saya. Punya menjijikkan. Jijik itu apa? Insting rasa. Punya insting rasa, saya sih nak mencabar hukum tidak. Ini kadang-kadang karena timbul soalan ya. Punya insting rasa, ada orang gelik, ada orang si gelik. Macam orang takut dengan katak. Ada orang si takut dengan katak. Ada orang si gelik dengan ular. Yangnya takut hanya bisa. Mun bisa hanya si takut. Ada orang bisa si bisa pun takut. Nanggal lantung aja melompat. Orang ail ditangkap. Tangga. Tak ada masalah. Tapi bagi orang yang gelik, geliklah dengan lantung dah. Ini kaedah gelik. Kalau nak bahas gelik. Gelik ia kemaik ke gelik perasaan.
Kalau dalam agama, gelik ni yang kita pakai. Oh, ada gelik indah. Bahas. Tapi itu indahnya agama. Bahas itu. Oh, rupanya menjijikkan. Kategori yang menjijikkan. Okey? Kalau memang itu dikata oleh ulama kita, kita akur. Okey? Kita pun hal-hal ini dalam arti kata mempertanyakan itu kenapa sebab timbul. Diamnya tempat bersih Ustaz. Makannya bersih Ustaz. Cuma menjijikkan. Kalau macam yang kita akurlah pandangan ulama kita. Okay? Sebab mereka lebih tahu. Kaedah pun, ya kalau saya tu orang baru belajar. Mereka kan dah tahu kaedah-kaedah hukum itu lahir. Okay? Sebagai kejelasan untuk kita bersama. Ayat ini adalah dalil yang menunjukkan bahawa pada asalnya seluruh benda yang ada itu adalah boleh. Ini kaedah hukum juga. Semua perkara ini boleh. Kalau ada nas melarangkan, lahir hukum. Ini usul. Dalam usul fikih. Ada kaedah itu. Selagi ada dalil melarangkan, boleh-boleh saja. Itu yang confuse itu. Dap dengan biawak. Orang Arab ada halal, kita siapa nak makan. Boleh kedap sama dengan biawak. Tunggu lupa biawak. Biawak kita nak apa dimakannya. Nah, di situ timbul tangga dulu habitat alamnya. Di sini kemaiknya, kan makan bangkai. Yeah. Bolehkah nak disama? Nanti komodo ni kan kalau Indonesia komodo. Boleh sih dimakan. Ini kaedah-kaedah yang dalam fikih ada dijelaskan. Hukumnya baik untuk dimakan maupun dimanfaatkan. Kaedah agama menggunakan kalimat thayyibah itu tadi dibahas. Dan bahawa hal-hal yang diharamkan darinya itu ada dua macam. Pertama yang diharamkan kerana zat. Tadi saya beritahu. Iaitu yang kotor merupakan lawan daripada yang baik. Thayyib itu. Kedua diharamkan kerana dikaitkan dengan sesuatu, iaitu diharamkan kerana bersangkutan dengan hak Allah atau hak manusia. Apa itu hak Allah dan hak manusia? Cara ngambil. Cara dapat. Okay. Kita ngambil dengan merampas. Itu jadi haram. Itu orang confuse nanya soalan, Ustaz. Boleh sih saya sah sih sembahyang saya dengan kain curi? Kain pakai sembahyang, kain curi, sah sih sembahyang saya? Pecah jawab, pala Ustaz jawab. Tapi kita tahu kaedah, zatnya sih haram. Caranya haram. Jadi, kalau haram, dosa tetap dosa. Sembahyangnya sah. Sebab zatnya sih haram. Okay? Zat benda yang nak, sih haram. Caranya haram. Jadi, solat tetap sah, dosa tetap dosa. Dicampur-campur yang nyuruh penin pala. Okay. Malah-malah jawab. Sah sembahyang daripada kain curi. Ada apa urusan kain dengan sembahyang? Sembahyang syarat rukun. Sah sih? Sah. Sumber itu barang. Jadi dosa satu perkara, sah satu perkara. Tapi bila diganding, penin juga jawab. Okay. Ada isu sekarang nanya soalan niat dicampur semua, dijamak semua sunat. Itu saya kata no comment lah. Okay. Hak dengan Allah, kalau itu menyangkut tentang urusan dengan Allah. Hak dengan manusia, urusan dengan manusia. Ayat ini juga sebagai dalil bahawa makan dengan kadar untuk memenuhi fitrah adalah wajib. Untuk memenuhi fitrah. Itu boleh-boleh saja. Dan akan berdosa orang yang meninggalkannya dengan dasar makna perintah yang jelas daripada ayat tersebut. Di sini kita diperintah makan. Pasal sih? Makan dapat pahala di sini. Segeralah berbuka puasa, maka dapat pahala sunnah. Waktu ya kan orang berlawan juga. Segera berbuka puasa. Okay? Bila segera, tangan tu kopi, belah kiri rokok. Lupa dengan kopi. Rokok dulu masuk. Segera juga. Tapi yang masuk, si jelas. Sunnahnya apa? Bukan saya ngandung orang merokok ni si. Sunnahnya apa? Air mineral kurma.
Jadi makan ya dapat pahala. Dan pahalanya pahala sunnah berbu khusus. Kacak sih agama ngatu. Ustaz mun terus makan ya bumbu pedas. Tu ngap bumbu pedas tu. Ini kau main nanggap bumbu pedas dari pukul 1 tadi. Lilih dah eliu. Ada jenis orang kedanun nangga air jugu pun parking dekat di satuk dah. Ingat dengan air Coca-Cola. Pulang lah tu beli Coca-Cola. Nangga air jugu tu. Okay. Jadi di sialah agama mengatur. Ada kekhususan. Berbuka pun dapat pahala dengan syarat ikut apa yang didih Nabi. Sunnahnya apa? Kurma dan air benar. Lalu ketika memerintah untuk mengikuti apa yang diperintahkan kepadanya merupakan inti daripada kemaslahatan mereka. Ada baiknya. Itu yang saya bahas mukadimah tadi. Bila Allah suruh itu pasti ada baik. Bila ada larang, satu juga kebaikan juga. Menurut kita sih bagus, tapi menurut Allah. Sebab dalam kita melakukan ketaatan, kembalinya kita pun, bukan Allah. Niat aja kerana Allah. Sebab Allah dah madah, in ahsantum li anfusikum. Jika kamu buat kebaikan, kebaikan untuk diri kamu sendiri. Contoh, bulak kita berdosa. Kita sedang melawan hati kita pun. Bila melawan, kita sedang melawan fitrah, mengutuh hati kita pun. Okay. Apa Allah rugi? Tidak ada rugi. Hianat kita sama juga, kita pun. Bukan Allah rugi. Okay. Maka dia melarang untuk mengikuti, artinya haram. Khutuwati syaitan, dibahas di sini, khutuwati syaitan, ialah jalan-jalan yang diperintahkan itu seluruh kemaksiatan. Baik kekufuran, kefasikan, kezaliman, artinya seluruh elemen negatif itu adalah khutuwati syaitan, langkah syaitan. Okay. Tapi tadi menggunakan kaedah tipuan. Sebab itu jatuhnya, tergelincirnya Nabi Adam itu kerana langkah syaitan. Dan masuk dalam hal ini juga adalah pengharaman unta yang diharam oleh kaum jahiliyah untuk mereka. Demikian juga sebaliknya menikmati makanan-makanan yang diharamkan. Ini menentukan hukum. Baik zaman jahiliyah untuk orang musyrikin atau orang Yahudi yang sengaja-ngaja mengharamkan sesuatu yang Allah haramkan. Sebab tadi dah dibahas pertama, semua halal, melainkan ada larangan. Baik, yang nak kita makan, kita tu manusia, hukum si jatuh kepada haiwan. Baik, ke kita tu akar, batang, dan, pucuk, daun, kuntum, bunga. Cakap tak sia? Kaki 2, kaki 4, bertanduk, berdongol, cakap tak sia? Yang jelu, yang terbang, yang kuat-kuat, yang apa? Nerap, yang jeli, semua dimakan kita. Kalau si ada larangan, silakan. Kalau ada larangan, si boleh. Ni kaedah dalam agama kita jelas. Ada si larangan. Tanya ngoang. Coba kaji ngoang. Di sininya, dulu ada orang was-was. Tu 2 alam ke 1 alam? Ngoang. Sebab pejabat mufti kita kena nangga dulu dari sini tu. Habitat kena nanya dulu dengan pakar haiwan. Oh, ditemukan bahawanya 1 alam. Melainkan guntur kilat, air pasang, kena embus, barunya keluarnya diam dalam nun. Ni ada 2 alam. Si berenang goang ya. Bila waktu malam dekat tiang rumah kita enggak siang kelak masuk dalam. Atau pukul 9 sampai pukul 12 di laut. Pukul 1 sampai pukul 6 di darat. Nanti tengah malam mata pokok. Ya dah jadi 3 alam dah. Baru keluar fatwa mengatakan boleh-boleh saja, harus. Okey. Alhamdulillah boleh makan gohang. Okey. Ya cuma nanti
Dalam binatang pun ada bahaya-bahayanya yang kita boleh. Sebab itu orang Sarawak paling hebat sebab makan buntal. Jepun takut. Orang Semenanjung takut makan buntal. Orang Sarawak pesta. Pesta buntal, bo. Nak kata apa? Itu kehebatan Datuk Afred Jabu. Saya nak habiskan satu perenggan lagi. Innahu lakum aduhum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagimu. Maksudnya dari pemusuhan itu adalah tidaklah ia memerintah kepada kalian kecuali untuk mencurangi kalian daripada yang menjadi penghuni-penghuni neraka. Maksudnya apa? Allah melarang sesuatu bukan juga kita memang sengaja kita itu ke neraka nisi. Sebab tadi larangan itu tegahan daripada Allah. Pertama, Allah nak lihat ketaatan kita. Yang kedua, Allah nak memberi ganjaran untuk kita. Taat dalam kita diberi ganjaran Allah. Untung. Tapi berjihad ya memang berat. Sudah hal Ustaz haram sikit kan lagu-lagu biasa yang kita dengarnya. Okey. Ada yang balasan nyerah juga dengan Allah juga. Allah tahu bah walaupun tu haram. Melainkan kaedah-kaedah yang disebut sebagai ini kaedah agama juga darurat. Saya bulan lepas itu kena soalan itu. Ustaz, injek darah babi. Kan? Ini cerita-cerita yang saya kata langsung tanya pejabat mufti lah. Saya sih tahu hukum terkini. Nanti ada hukum-hukum yang direnovasi dalam arti kata ada perubahan-perubahan. Tanya langsung pejabat mufti. Kita sih bingung. Mufti orang kita tempun. Bukan orang luar. Rab kita tidak hanya cukup dengan melarang mengikut langkah-langkah syaitan hingga dia mengabarkannya, dan dia adalah paling benar perkataannya tentang permusuhan yang telah diwaspadai. Kemudian Allah juga tidak cukup sampai di situ. Maksudnya apa juga di sini? Kita ada ya diberi langkah-langkah supaya kita mengelak diri daripada syaitan. Baik itu ta'awuz. Dan jalan-jalan clear diberi Allah. Jangan ke situ, pergi situ. Jangan ke situ, pergi situ. Clear. Okay. Dan ketika dalam ketaatan, coba tangga. Kita lurut aja pergi ke rumah Allah tu. Keluar dari rumah tadi dah dapat pahala. Jangan kata keluar daripada rumah, bangun tidur lagi pun dah dapat pahala lagi. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Dapat pahala. Masuk ke jamban tadi. Dah dapat pahala. Keluar jamban. Dapat pahala. Padahal yang dibuang tai. Kemih. Dapat pahala. Keluar rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la hawla wa la wala. Dapat pahala. Melangkah kaki kanan. Okay, masuk kenderaan. Subhanallazi sahlana haza wa ma kunna. Itu jalan-jalan yang Allah perintah untuk kita. Masuk ke masjid ini. Doa masjid. Keluar daripada masjid. Duduk dalam masjid. Dapat pahala. Dalam majlis ilmu. Duduk masjid satu perkara. Majlis ilmu satu perkara. Nak pahala berlipat. Di situ nanti yang Allah turun rahmat. Allah turun ketenangan. Susah kita nak madah dengan orang. Okay. Perlu bayar sih. Depan tiket mahal. Siap ada apa? Belakang tiket murah. Siap ada? Kita pergi di KT dulu. Mu nak murah dia, patah tengkuk. Nak melunggak di KT. Okay. Tapi paling nyaman tengah nak. Kerap makan kacang. Dia mengabarkan tentang perincian perkara yang menjadi tujuan setan dalam godaan. Tujuan setan itu untuk fasyak dan kemungkaran. Okay. Jadi setan dengan jalannya Allah dah mengatur langkah kita. Terserah kita. Disitulah hidup kita dikatakan perjuangan. Surah Al-Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan bahwasanya hal itu adalah perkara yang paling buruk dan paling besar kerusakan. Kemudian Allah mengatakan innama ya'murukum bisu. Sungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat kejahatan, yaitu keburukan yang merusak perilakunya. Dengan demikian termasuk dalam hal ini adalah seluruh kemaksiatan. Sehingga firman Allah mengatakan wal fahsya, dan yang keji dalam bentuk menyambung yang khusus kepada yang umum.
fasak dan mungkar. Digabung umum dan khusus, khusus dan umum. Kerana perbuatan yang keji dan termasuk kemaksiatan yang sangat besar keburukannya seperti penzinaan, minum khamar, pembunuhan, menuduh orang berbuat baik, berbuat zina, kebakhilan dan lainnya daripada hal-hal yang dianggap keji oleh yang berakal. Maksudnya kadang-kadang diperhias indah. Tazyin namanya. Kemudian saya nak sambung sikit. Antakulu 'alallahi ma la ta'lamun, dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Bahasa kita apa senang? Pandai-pandai mula hukum ke diri. Saya nak terjemah senang. Okay? Dia menggunakan kalimat wa antakulu 'alallah ma la ta'lamun, dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Termasuk hal ini adalah mengatakan sesuatu terhadap Allah dengan tanpa dasar ilmu dalam syariat dan ketentuannya. Itu kita beruntung. Kita ada pejabat mufti. Maka barang siapa yang menyifati Allah Ta'ala dengan selain daripada sifat yang dia tetapkan untuk dirinya atau ditetapkan oleh Rasulnya untuk dirinya, atau menafikan sifat-sifat yang disifatkan untuknya, atau menetapkan sifat-sifat yang dinafikan dari dirinya, maka sesungguhnya ia telah mengatakan terhadap Allah dengan tanpa dasar ilmu. Jadi ditutup ayat itu dengan jangan pandai-pandai kita nak bola hukum kita pun. Dan kalau kita tergelincir, ingat dosa itu harus kita tebus dengan mohon pengampunan, baik menyangkut soal sesama manusia, menyangkut dengan Allah. Hablum minallah, hablum minan nas. Dan kalau kita melihat orang melakukan kesalahan, terbaik manusia melakukan kesalahan adalah taubat. Sebab kita diajar pun dalam doa, Rabbana zalamna anfusana. Bahawa kita itu memang mudah untuk menzalimi diri sendiri. Jadi kalau berbuat kemaksiatan, kemungkaran, kita anak Adam. Jadi melihat orang melakukan kesalahan, terbaik taubat. Kita juga tak mustahil tergelincir dalam jalan-jalan yang membawa kepada fasyak dan mungkar. Maka mintalah kekuatan dengan Allah. Tiap hari kita minta 17 kali ihdinas siratal mustaqim. Wallahu a'lam bishawab. Itu saja untuk pagi ini, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. InsyaAllah di kesempatan akan datang review 69 masuk 70 dan seterusnya. Jadi kita tangguh subhanakallah wal asri innal insana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.